Pertanyaan yang kedua, Abi, apakah benar apabila mabuk, baik dengan khamar ataupun jenis narkoba lainnya, dapat menghalangi seseorang untuk diterimanya ibadah selama 44 hari? Kemudian pertanyaan berikutnya, bagaimana hukum melakukan transaksi wakaf ataupun jual beli tanah wakaf secara online, sedangkan di ATM tidak bisa ijab kabul? Pertama, masalah ureuëng nyang mabôk han geuteurimong ibadat seulama 40 uroe. Nyan arti jih meunyoe gobnyan gohlom geutaubat. Mabôk ka geujadikan sebagai hobi mabôk, nyan ibadat-ibadat nyang gobnyan lakukan, nyan ancaman daripada Rasulullah lam hadis tersebut bahwa hana akan geuteurimong ibadat seulama 40 uroe. Adapun meunyoe gobnyan ka geutaubat, taubat nyang tulus beutôi-beutôi kareuna Allah, nyan insya Allah hana teumasuk lam nyang geuancam tersebut. Arti jih meunyoe gobnyan geujieb arak uroe nyoe, kemudian meunyeusal geutaubat geulakée amphon bak Allah, nyan ibadat gobnyan uroe keusingoh sampoe uroe keu-40, insya Allah geuteurimong. Saboh cara tanda geuteurimong taubat, tanyoe seumaken galak dalam berbuat baik, nyan tanda geuteurimong taubat. Saboh tanda geuteurimong taubat tanyoe, tanyoe maken meutamah galak dan seumangat dalam berbuat kebaikan. Tapi meunyoe sidroe ureuëng lheueh geumabôk, baik ngon khamar ataupun narkoba, tiba-tiba singoh gobnyan beutôi-beutôi taubat keu Allah, nyan ibadat gobnyan insya Allah teumasuk lam ureuëng nyang geuteurimong. Dan kemudian selanjutnya masalah wakaf. Memang, transfer di ATM nyan hana langsung inan na ijab dan kabul. Tapi, transfer di ATM nyan hanya merupakan, itamong lam kategori geutanyoe tawakili. Tawakili bak panitia nyang melaksanakan wakaf, takirém péng melalui ATM keu rekening pihak panitia nyang wakaf, enteuk bah panitia nyang wakaf nyan nyang meuniatkan wakaf. Jadi solusi nyang leubeh aman, bék lé tapeugét cara untuk bloe tanoh. Takirém laju péng keu panitia, tapeugah bak gobnyan, "Neuniet wakaf siat keu po nyoe, po nyoe, po nyoe." Sabab nyoe tayue bloe lom dua goe transaksi, na peurtama lé transaksi peubloe, keudua transaksi wakaf, ha, di dua kali urusan. Tapi nyang leubeh simpel, leubeh gampang, padum meuseu geukira hareuga tanoh simètre, takirém péng padum reuncana mètre taneuk wakaf. Reuncana neuk wakaf nyoe 3 mètre. Nyan malah meunyoe niet wakaf nyoe dak keu ureuëng meuninggai pih ka jeuet. Tapi nyoe tawakaf ateueh nama ureuëng meuninggai, meunyoe ureuëng meuninggai hana pernah geuwasiet watée udeb, nyan han jeuet. Teuntèe na ureuëng chik meuninggai, yue beuet tanyoe mantong meuninggai. Hana pernah geuwasiet lé ureuëng chik bak tanyoe. Hana mantong 2 thon, 3 thon teuh meuninggai ureuëng chik teuh. Hana pernah geuwasiet gobnyan bak tanyoe geuyue wakaf tanoh gobnyan. Tiba-tiba tanyoe kana ka kaya, teuingat keu ureuëng chik bék hana pahala jariah nyang seudeukah jariah tawakaf teuk. Nyan meunyoe tawakaf ateueh nan ureuëng chik teuh kareuna hana pernah geuwasiet, nyan meunyoe cara huköm fikih han sah. Ma nyang sah peue cit tawakaf tanoh, talakée bak Allah pahala wakaf nyan neujok keu ureuëng chik, nyan sah. Ka solusi nyang gampang, nyang peureulée peue atra lé tanyoe, peureulée beumeurumpok pahala wakaf atau peureulée beuna nan wakaf? Pahala penting kan? Tapi nyoe pahala wakaf nyang penting, cara mangat simpel, kirém laju péng keu panitia wakaf, talapor nan, nyoe hai teungku panitia, péng ka lôn kirém seukian untuk tanoh 3 mètre, neuniet wakaf siat keu nan lôn dan keu peurumoh lôn. Nyan cara nyang leubeh gampang. Bak meunyoe langsong bak meusén ATM nyan taniet wakaf han jeuet. Man taniet wakaf bak meusén ATM nyan, péng nyang takirém nyan pih kon péng nyan nyang trok keudeh keu po tanoh. Kirém péng ideh ilhok. Itamong péng nyang takirém lam meusén ATM ilhok. Tatarek lé ureuëng Samalanga, pane péng nyang takirém tanyoe ngon péng laén lom. Jadi nyan lam persoalan fikih na timbul padum-padum boh teuk persoalan lom kan, nyang gara-gara nyan. Maka cara yang lebih mudah dan lebih gampang, taizinkan, makna tawakilkan, taizinkan. Taizinkan bak penerima atau bak ureuëng nyang teurimong péng nyang takirém nyan untuk supaya lé gobnyan geulafatkan wakaf atau geuniatkan wakaf tanoh nyan ateueh nama tanyoe atau ateueh nama ureuëng chik tanyoe nyang ka hana lé. Nyan solusi nyang leubeh gampang, leubeh mudah. Dah hana persoalan-persoalan dalam fikih meunyoe lagée nyan solusi.